Hello, everyone. I think it's time to start. Yes. So, hello, everyone. My name is Cécile van der Stappen. I'm from CNCD 11-11-11, National Center for Development Cooperation in Belgium. I'll animate this webinar with my colleague from the Dutch coalition, ELF. And we thank also our partners like Platform Mineurs en Exil. So we are happy to welcome so many of you to this second seminar devoted to impact of COVID-19 on migration justice. This seminar is a part of 4 webinars, in fact. The first talked about the situation in the hotspot in Greece and Italy and in the Mediterranean Sea. The following ones will be on access to international protection and the situation of refugees in the camp outside EU. And the last one is about the situation of migrants workers in Europe and in Belgium. So this group of webinars is for April and May. It's important, I think, to remember the aim of these webinars is to exchange information from the feed from different countries, different sectors, and after draw up some political recommendation at European level or national level. And so we hope each of us in our association, in our movement, can bring them in our struggle to the right of migrants people. I think it's important to remember we can talk in this webinar on personal cases because it's not the place and we don't have the knowledge and the time to do that. So I give you some practical information. It's important to turn off your microphone and your webcam to the quality of the connection. And today we talk about the undocumented migrants in Belgium and in Europe. And so we have the pleasure to hearing 4 speakers. Each of them have 15 minutes to speaking time, and we ask them to end their intervention by some political recommendation. Some speakers will speak in English and others in French. We have 2 speakers who speak in French. We don't have online translation, sorry, but this webinar is recorded. After the speech, the 4th speech, you can ask some questions if you want to the chat box. My colleague Flor Didon from ELF collecting them and ask this question to the 4 speakers at the end of the seminars. So I think I say everything. Now we can get to the heart of the matter. So let's begin. The first speaker is Monsieur Pierre Azé from the UNIDP. After graduating in medicine, Pierre Azé began his international career in Doctors Without Borders. He also worked for the European Commission, and since 2006, he has been Deputy Director, UNIDP Representation Office in Brussels. Today, Mr. Azé will present us the latest UNIDP Africa report, Scaling Fences. Mr. Azé, you have the floor for 15 minutes. Thank you, Cécile, and hello, everyone. I hope that everybody is in a good shape. I will try to present in 10 minutes the
report, one of the last reports that UNDP has produced. So yes, just to the UNDP stands for United Nations Development Program. I don't know if you know this organization, but it's one of the key organizations in the UN system. And myself, the deputy here in Brussels, I'm also the deputy of the United Nations here in Brussels. So in a snapshot, this report is called, it's actually a study. It's called Scaling Fences, Voice of Irregular Migrants to Europe. So in a snapshot, we have tried to collect the data from more than 3,000 adult African irregular migrants who had traveled from a total of 43 African countries to 13 European countries. So they had all arrived through irregular means, mainly via sea route to Europe. A fifth were women. So to be clear, the target here are those irregular migrants who present themselves, in their own words, as economic migrants. So their motivation was clearly not humanitarian, not protection-related type of motivation. Okay, so we are targeting this group, and I think that is one of the first study of this size that has been done definitely by the United Nations system on this target group. So let's try to define their profile first. Who are these people? What was their life at home? So the idea is to try to see if their profile corresponds to the match, if you want, the image which is currently displayed in the media, in the public discourse in Europe. So they are young, 24 years old. They are coming from cities, so 85% are coming from an urban environment. So clearly, this phenomenon is a urban phenomenon, and in the backdrop, it's not an average city. This is always city that with a fast-growing type of evolution trend. Yes, so they are not coming from the poorest region in their countries. So when you match the poverty index of a country with the region that they are coming from, you see that they are actually coming from the relatively wealthy part of the country. If you take Nigeria, they are not coming from the north part of Nigeria, they're coming from the south part of Nigeria. They have big families, and they are caring people, and this is important to have in mind. I mean, you know that here in the public domain, we have among the public, we have this image of people, you know, a little bit like a little crook, a thief, you know, in their cities. I mean, this is not at all this type of people. These people are caring people. They are people who are already involved in supporting heavily their huge family in their country of origin. They are not the elite, but they are educated young people. It was also something very interesting for us that we have discovered that 2/3 had at least secondary education before departure. It means that the average was 9 years of education. If you compare to their peers, so the same age in their country of origin, you see that for the men, the average is that they have 3 years more schooling than their peers at home. And for the women, it's 5 years more schooling. Yes. So they are earning money at home. This is also something important to have in mind. Almost 50% of the respondents were earning money at home. 9% were at school. And 2/3 of these people who were earning at home were earning more than the country average. So in other words, you know that all this move which is done towards job creation, etc., can be in the country of origin, can be definitely a question. So conclusion of this first part, it emerged clearly that those people who are taking the risk to travel to come to Europe from Africa are relatively in better position in terms of education and employment than the peers in the country of origin. So what are their motivation and drivers? It's always a multifaceted
type of motivations. Of course, the economical one is very present, but not only. I mean, the presence and the presence of the family and friends as supporting the move is very, very present among the response that we have. So 53% of the respondents were receiving some kind of financial support from family or friends. So the migration is obviously a costly strategy and investment process for the family and for the community of origin. So another element that was very present in their motivation, but is rarely mentioned, is the governance context in their country of origin. So 77% of the people were mentioning as a key factor the fact that their voice was unheard by their government. So it means basically you have a group of young people there where you have a key feeling that their own aspiration cannot be met in their country of origin, but there is no a political space or a social space or economic space for them to achieve their own objective goals in life. So they are hungry for choice and certainty. So there is also a lot of it was also very interesting to see that this notion of European dream is very, very much present in the answers that we receive. So it's very much alive in the motivation of the people. So there is a projection of a dream in Europe. So when you ask them what would have made you change your mind about coming to Europe, 41% say nothing. So 24% say improve economic situation circumstances at home, and 15% improve governance and service provisions at home. On the journey itself, the vast majority of respondents says that the journey has been more difficult, hard, more dangerous than foreseen, but just 2% answer that they would have changed their mind if they knew how dangerous the journey would be. So this, you know, so when you know the amount of money which is spent currently to try to on this information, you know, in the country of origin, to try to say that how dangerous the travel is, etc. So when you see the result of this study, you can question this type of investment. So what about the return on the investment? As I was saying at the beginning, so there is obviously a huge economical investment from the family, from friends, from the community of origin in this trip. So these people are on mission. They are definitely on mission here in Europe. And the average amongst the respondents who say that they are earning something in Europe, the average corresponds to 3 times what they were earning at home. So still, you know, it's the difference is absolutely huge. So almost 80% of the people that has been from the target group were sending remittances at home, and which in real terms represented over 90% of their monthly earning at home. What does it mean? It means that if somebody was earning $100 at home, basically with this $100 he had to survive first himself, you know, and then he had to give one part to his family that correspond to maybe 40 or maximum 50% of the amount. Here, what is happening through these remittances is that they are actually sending to their family 90, in this example, $90 per month, yeah, 90%. So which is of what they were earning at home. So this is again a huge difference. So
a quick look at the attitudes to return. Il me reste 3 minutes. So 70% of respondents indicated that they wanted to stay permanently in Europe. So at least it's very clear. But what is very interesting is that among the people who can envisage to go back at home, the only one who really envisage to go back at home are the ones who found their way in Europe, the ones who consider that they have accomplished their duty, that they fulfilled their mission, if you want, that they have succeeded to find a way, that they have source of earnings. And these are the group of people who can envisage to go back at home. In other words, all the policy that we put in place here just to make the life of the migrants difficult in our country is definitely counterproductive. So in terms of policy, and I will go quickly there. So basically what to do. When it comes to the African country, because this report is also presented in Africa, so we have a lot of presentation with the African governments. So I think that definitely it is about use. I mean, we need definitely to address to drastic change in the policy, the economical, social, political approach in the country. You know, we have to move towards an approach which is much more use sensitive. If I can do a comparison, you know, we can if you see the way that the gender issue has been mainstream in all the policy all over the world, I think that the same attitude has to be the same approach, the same mainstreaming of the youth-sensitive policy has to take place now in Africa. When it comes to our side, I mean, clearly we have to move. Especially the European policy cannot be credible if they do not open quickly a legal pathway for the migrants to come to Europe. So it is all about labor mobility agreements. We need to move along this line. There is no this current situation is absolutely unsustainable, unproductive, and I mean there is no other way but to reopen, reorganize, to move from this ungoverned approach to migration to something which is clearly established in our policy towards these countries. That's it. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Ade. Thank you. Perhaps I can point certain revendication in French for the people who don't speak English. So like that, I do a mix of different languages. Donc moi, je retiens que vous avez insisté sur l'importance de déconstruire les préjugés sur le profil des personnes migrantes, qui ne sont pas du tout ce à quoi on s'attend, en tout cas par rapport à l'imagerie populaire. Ce sont des gens instruits, ce sont des gens qui viennent de milieux par moyens, voire parfois aisés, et ce ne sont pas du tout cette idée négative et misérable qu'on véhicule sur les personnes migrantes. Vous avez aussi montré l'importance des voies légales et sûres de migration, et l'importance aussi, et plutôt l'absurdité en fait, des politiques de mettre les personnes migrantes dans des situations totalement inconfortables et indécentes en espérant qu'elles ne resteront pas sur le territoire et que ça aura un effet dissuasif. Donc ça, je pense que c'était 3 choses importantes. Maintenant, now we go to PICUM. We have the honor to hearing Laetitia van der Venet from PICUM. PICUM is the platform for international cooperation on undocumented migrants.
Laetitia has a background in psychology, anthropology, and conflict and development studies. She worked for the UNI Office of the High Commissioner for Human Rights, coordinated the Belgian platform Mineurs in Exil before joining PICUM in 2019. At PICUM, she led the work on undocumented children, family, and youth. Laetitia van der Venet will present us the situation of undocumented migrants in different countries, the positive and the negative response from these countries. She will tell us about the response of Commission, I think, at PICUM recommendation. So that, Laetitia, you have the floor for 15 minutes. Thank you for inviting us, and thank you for organizing. I also saw in the chat there's lots of PICUM love, so that's nice to see. For those who don't know PICUM yet, so we're the platform for international cooperation on undocumented migrants, and we're Brussels based, but we have now 167 member organizations in 40+ countries. So mostly Europe, but also the adjacent region, including some in Middle East and North Africa. Exactly, so Moussa Sangaré is one, works for an organization who is a member of ours. So our undocumented people affected, I just want to mention that when we say undocumented people, it might be people that have been here for a month, they might have been here for 30 years. So it's a quite a diverse group in itself. So the impact, of course, depends on the individual situation, and that's important to keep in mind. So I'll just, for this presentation, group impacts that we see in 3 big categories. The first is linked to living in or near poverty. The second is linked to access to services and support. And finally, of course, the impact of COVID-19 and the lockdown measures and social distancing measures on migration procedures and on detention specifically. Throughout this, it's important to keep in mind the gender perspective, because men and women are affected differently. On the one hand, of course, for example, women, there's a situation of childcare and pregnancy, but there's generally also a heightened, more vulnerable to gender-based violence, which is something that many organizations have reported on in the current situation. But also there's a gendered economy, of course. So women might be working more in domestic work, for example, while undocumented men might be working more in agriculture. So that also impacts, of course, how certain policies vis-a-vis those economies impacts their situation. That being said, so let's first talk about the impact that we see that is linked to living near or in poverty. I just want to highlight a good example, or telling example, is the fact that last week we had a meeting with our member group on labor. So it's members of ours who work on labor, migration and labor rights. And we had a word cloud exercise where we exactly asked this question: how do you see undocumented workers being affected by the current situation? And the 4 most recurrent impacts that people shared were exploitation, homelessness, health risks at work, and destitution. And that is a telling thing, basically, if everybody agrees that those are across Europe, of course, are very good impacts. And it's important to keep in mind that undocumented people, generally speaking, live in or near poverty. And of course, they have a specific situation that their residence status impacts their lives, but they also face many of the same challenges that other people in that same economic situation face right now. So living in close quarters, social isolation might also happen, dependency on charities and food banks that are already face challenges right now, and little to no financial buffer. Many of our members have mentioned that undocumented people and their children are simply going hungry today. For children specifically, because I mentioned them, and as you know, I work mostly on children, families, and youth. An issue that we also see is that undocumented children and other children
cannot effectively continue education because they don't have the necessary resources. So no stable internet, no computer. So that impacts, of course, the situation right now, but also long-term education. I mentioned undocumented workers. It's important to know that undocumented people who worked before the crisis have either lost their income because of lockdowns, because of different reasons, or they have continued to work because they need to survive, but in very precarious situations. Undocumented people often work in vital but under-regulated sectors where they don't necessarily have an option to work from home or even the ability to socially distance while at work. So we see people in agriculture, food delivery, domestic work, cleaning, and people continue to do those things and not without risk, of course. So that's an important issue. Then second group of impact that we see is linked, of course, to access to services and support. So despite the fact that undocumented people are in dire need of financial and material support, they are systematically excluded from national payment schemes or unemployment benefits, which of course then worsens their situation. They effectively don't have a buffer. A notable exception here, a very positive notable exception here is Ireland. So Ireland has actually confirmed that undocumented workers who lost their employment due to the pandemic are eligible to what in Ireland is called the Pandemic Unemployment Payment Scheme. They're entitled to this to the same extent as other people. And it comes down to, just so you know, 350 euros per week for 12 weeks. And this is, as far as we know, in Europe, but there might be other examples, the only, let's say, federal example of inclusion of undocumented workers in these kinds of schemes. There are a couple of city-level examples, for example, in New York, but this is the only federal example that we are aware of. But if you know others, please do share also outside of Europe. Linked to services still, it's of course true, and it is also true, was also true before COVID, that undocumented people generally have a more restricted access to healthcare, but also to other services. That means that people don't necessarily have access to the necessary healthcare, or they are afraid to access it because of immigration control or because of data sharing between healthcare or other social services and immigration management. And that has life-changing consequences. So, for example, we know that in April, but there might be other examples. In April, an undocumented man in the UK with COVID-19 symptoms died at home because he was afraid of seeking treatment. And that's why we have always advocated, and this situation underlines the need for firewalls between health services and immigration management. Last group, let's say, of impact is linked, of course, to migration procedures and detention. I'll just start with detention and then go through migration procedures. What we've seen is that, so for the past 3 to 3 months now, many NGOs and international actors, UN agencies, Council of Europe have called for the release of people from detention for 2 reasons, mainly on the one hand for health concerns in the detention centers, but also under EU law, if a return is not foreseeable, the detention is of course unlawful. So in that framework, actually hundreds of people have been released from detention in Belgium, amongst others, but also in the UK, in the Netherlands, and in Spain. And people have also been released in a case-by-case basis in France and in Germany. And while that is, of course, very positive, it is important to see and to note that there's a vastly different approach what happens after people are released. So, for example, in Belgium and in the UK, several NGOs have denounced the fact that the people who were released from detention were basically released into destitution and homelessness.
And then it's very interesting and very positive to see that in Spain, the government worked together with the network of NGOs, including members of ours, to establish support and accommodation for the people who were released from detention. So we see a very different approach from different countries in this release. Keep in mind that despite the fact that many hundreds of people have been released, many others remain in detention. Then beyond detention, but more on migration procedures in itself, COVID-19 and the lockdowns has had an impact on how migration procedures in itself are run, basically. So for example, here in Belgium, in the beginning, there was a restricted access to migration procedures because the immigration office basically closed their doors for a couple of weeks. So this is the fact that people cannot apply for new permits or new asylum claims. But in Portugal, for example, the immigration office was also worried about being able to do their job still. And there, what they did is they just simply gave a temporary regularization for everybody with a pending asylum or migration claim until the 1st of July. And why until the 1st of July? Because then the immigration office would open again. So this is again a very different approach. Another aspect that we see beyond existing procedures, in a sense, is that several countries are also preventing people from becoming undocumented by extending permits, whether on whatever grounds they were given. So, for example, we see this in France, in Belgium, in the UK, in Spain, in Slovakia, in Ireland, but there are many more, where governments are extending either automatically or on request residence permits. And that, I'm sorry, brings me to positive and negative developments by governments I haven't mentioned yet. So an important one, and it's really developing as we speak, to be honest, is the fact that in Italy, the Ministry of Agriculture has called for a regularization of migrant workers as a way to counter the labor shortage in the Italian fields, because many people in the beginning of the lockdowns left Italy. And it's actually being discussed as we speak. We heard yesterday that there was an agreement, but then suddenly there was not an agreement. So it's really something to keep an eye on. Then other thing that Ireland has also done. So on top of the pandemic payments, they've also confirmed that there's a firewall between health and social supports and immigration office or immigration management, and also that applying or asking for help will not impact status. And I think that's an important thing to keep in mind. Now, a positive and negative policy all in one. So in France, for example, they are still giving orders, issuing orders to leave the territory, but which is not which is not a positive development. But the appeals procedure or the appeals period, the time in which you can file for an appeal, will only start once the state of emergency is lifted. So that is more, at least that is happening. Then a couple of negative developments or developments we were very worried about before I'll go into recommendations is on the one hand, of course, the worsening conditions in detention centers and at the borders, which the last webinar was on or touched on. There's definitely also the situation in informal encampments, which is very worrying. So on the one hand, there are those in France that are probably the most well known in Europe, but there are many informal encampments of, for example, migrant agricultural workers in Spain, in Italy. There the situation is also worrying. And policy-wise, or regional policy-wise, it's also important to note and very worrying that the Commission is actually continuing to stressing the need to continue enforcing deportations in this time. So the Commission issued a communication on the 17th of April
on COVID-19 and asylum and return and resettlement. And yeah, it's clear that there's not a halt on return or forced return coming from the Commission. So that brings us to what we as PICUM ask for. I just want to note we have a dedicated webpage on COVID-19 where we grouped resources, and you'll also find our full statement there. So Didier shared websites, but it's www.picum.org. And there you'll find a full list of recommendations. I'll just pinpoint a few linked to those 3 categories that I mentioned. So recommendations linked to the fact of people living in or near poverty is, of course, the need to provide emergency support to marginalized populations, including funds to organizations that are assisting them. I'm sure you're aware of many calls to support or calls for funds. You have here in Ghent, you have in Brussels as well, you have in different places. But it's important that governments also support organizations that assist undocumented people and other marginalized populations. Addressing homelessness, food insecurity is very important. But it is also important is not only to look at emergency at the short-term situation, but also look at the long-term, of course. It's very clear that COVID-19 will have a long-term impact, economically a long-term impact. So it's very important that any COVID-19 immediate response, but also any long-term economic policy, including poverty prevention and alleviation, targets undocumented people as well. So here I'm thinking on EU level, the MFF, of course, I'm also thinking of the child guarantee. It's very important that those also target undocumented and children in case of the child guarantee. Then 2 last points. So linked to access to services, we need to prioritize health, safety, and justice over immigration status. And firewalls need to be in place. It's that simple. And that is something that can be done on different levels. Then finally, on migration procedures and detention, it's important to prevent further irregularity or people from becoming undocumented by issuing temporary permits, automatically extending others. So that's important. But also, as Mr. Garcia mentioned, it's important to also work on pathways to resident status and legal pathways. That is something that urgently needs to happen within COVID and after COVID, of course. And the last point is very clear that we need to end immigration detention in favor of non-custodial community-based approaches. This is something we've always advocated for, but it's also interesting to see how many countries are actually releasing people from detention. And it's important to take this opportunity and build on it. So that's it for me, but happy to answer any questions. Thank you. Thank you very much, Laetitia. Now I'm going to speak in French to resume the important point. Donc moi, je pense que ce qui est important de retenir dans ton intervention, c'est que de voir qu'en tout cas au niveau des États membres, les réponses sont diverses. Certaines sont plus positives que négatives, mais par contre, ce qu'on retient, c'est qu'au niveau quand même des instances européennes, il n'y a pas encore vraiment de changement de paradigme et la fin de la détention et plus de voies légales et en tout cas la régularisation n'est vraiment pas à l'ordre du jour vu que dans les dernières communications, on est plutôt à pousser vers le retour forcé des personnes en situation irrégulière. Now I pass the floor to Rabia Benk. Of Migrants Libres in Belgium. Rabia is an undocumented migrant, as he said. He's in Belgium since a few times ago, I think since 5 years ago. He's a militant for the right of migrant people. So Rabia will take about the daily situation of undocumented migrants and the means he used to fight for the respect of their rights. Donc Rabia, tu as la parole pour 15 minutes et tu vas nous faire un petit bilan des difficultés que les personnes
en situation irrégulière ici en Belgique peuvent éprouver au quotidien depuis longtemps, mais en plus en période de Covid-19, et surtout aussi insister sur les luttes que vous mettez en place pour faire pression sur le politique et sortir de cette situation. D'accord. Oui, en fait, moi je suis un militant sans papier. Et j'ai créé le Migrant Libre sur Internet il y a quelques années maintenant. Je crois que ça a été à fin 2016-2017, j'ai créé le blog, mais ça arrivait après que j'ai rejoint la coordination de sans papier après un an de lutte avec ces groupes. J'ai vu que médiatiquement, on ne parle pas beaucoup ou pas souvent des sans-papiers. Même quand on se manifeste, on fait une manifestation, on sort à Bruxelles et on fait une grande manifestation, même sur les médias. J'ai remarqué qu'il y a une certaine ignorance de parler de ces gens qui existent sur le territoire belge. Et autant que sans-papier, moi déjà, le mot sans-papier, j'ai un problème avec parce que je me considère comme un citoyen du monde. Je ne suis pas quelqu'un qui n'a pas son identité, parce que des fois, les gens ils pensent que sans papier, il est vraiment sans identité, il n'a pas de papier. Non, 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 on a nos papiers, on a nos identités, on a nos passeports, on est né quelque part comme n'importe quel être humain sur cette planète. Et voilà, ça m'a vraiment révolté parce que j'avais jamais pensé que quand je vais venir en Europe, je vais tomber sur cette situation que je ne connaissais pas. Et quand j'étais ici en 2015, j'étais avec la vague de tous les réfugiés qui sont venus en Belgique. En fait, avec tout ce qu'on fait comme militants sans papier au porte-parole et tout ça, ça n'a jamais abouti à une solution durable ou à des résultats depuis quelques années maintenant. J'ai vu que dans l'histoire, il y avait des régularisations à travers des luttes, des gens qui luttent sur le terrain, mais tous les gens ici en Belgique, ils attendaient 2019 pour avoir une régularisation massive. 2019 est passé, il n'y avait pas de régularisation. En 2020, il n'y avait pas beaucoup de choses qui bougent. Du coup, moi, j'ai commencé à écrire sur Migrants Libre beaucoup de choses. J'ai essayé de faire des vidéos même avec des citoyens belges sur la situation. Je demandais aussi sur les situations des centres fermés. Et voilà, tout est difficile. On a essayé de sortir, de faire des marches, de faire des rassemblements, de rencontrer les politiciens juste pour cette question de régularisation. Malheureusement, ici en Belgique, je trouve qu'il y a une certaine ignorance, même des partis ou des soutiens qui soutiennent un peu le mouvement de sans-papiers. C'est très froid, on ne fait pas des trucs concrets. Et pendant cette période où on est touché par le coronavirus mondialement, même l'État, il n'a pas parlé de ça, quoi. On n'a pas parlé de nous. Et, sachant que nous, on n'est pas peu, on est nombreux ici sur le territoire belge. Il y a des collectifs des sans-papiers qui sont visibles, qui militent et qui sont visibles même pour l'État, qu'ils négocient même leur trajet de manifestation avec les flics. On n'est pas des gens on n'est pas visible, on est très visible. Mais quand Madame la Première ministre, elle a parlé l'autre jour de tous les secteurs et de tous les travailleurs qui font beaucoup de choses dans cette période du Covid, nous, on n'était pas cités. Les migrants en général, aux migrants sans papier, ça n'était pas cité. Et moi, je trouvais ça un petit peu décevant parce que nous, on galère plus que quelqu'un qui maintenant, il est chez lui et il n'a pas de travail. Au moins, lui, il a un aide de l'État. Nous, on n'a rien. On n'avait que le travail en noir ou des gens qui nous aident ou des bénévolats qu'on faisait. Personnellement, je vivais juste avec du bénévolat quand je ne travaille pas, quoi. Et voilà, c'est cette situation du Covid qui a fait sortir un groupe que moi, je cherchais depuis des années. C'est le groupe des sans-papiers qui travaillent sur le territoire belge, mais ils ne se sont jamais manifestés, ils ne sont jamais revendiqué leur droit d'exister, mais ils acceptent d'être exploités dans le noir. Moi, je suis contre l'exploitation dans le travail en noir, mais au moins je dis que quand le temps il était normal, ces gens ils pouvaient vivre. Mais maintenant, on ne pense même pas
à eux, ils sont chez eux, ils payent des loyers, ils payent des factures et ils commencent à sortir de l'ombre. 31 mars, avant 31 mars, j'ai entendu parler du Portugal qu'il a régularisé tous les sans-papiers sur son territoire. Même si c'est juste pour une période du Covid et tout ça, mais au moins, ils ont reconnu qu'il y a des gens qui souffrent sur leur territoire. Il faut les aider dans cette période de Corona. Du coup, moi, le 31 mars, j'ai fait une vidéo. C'est comme un petit cri comme ça de dire, nous, on existe, personne ne pense à nous, il y a plein de gens qui galèrent, on veut être régularisé, même si c'est juste dans cette période, on s'en fout, mais après, on veut une reconnaissance définitive qu'on vit ici depuis longtemps et il y a des gens qui ont des enfants ici et ils travaillent ici et ils louent, ils payent les factures. Entre parenthèses, ils vivent une vie comme des citoyens, mais pas une vie normale parce qu'ils vivent dans la peur d'être arrêtés, expulsés chez eux un jour. C'est ça que moi, sur mes épaules, j'ai pris ça comme lutte à cœur de pas sortir tout seul de ce tunnel noir, mais sortir tous ces gens qui galèrent dans cette société et qui sont exploités de cette situation de sans-papier qui est vraiment inutile. Et ça ne veut rien dire d'être sans-papier quelque part. Pour moi, il faut que chacun vit avec ses propres papiers, même avec son identité de son pays origine, parce que nous, en fait, de l'autre côté, en Afrique, quand on accueille quelqu'un, il va jamais tomber dans cette situation d'être sans papier, il va jamais être dans un centre fermé, il va jamais être expulsé. Et moi, je trouvais ça révoltant que dans l'autre côté de nos pays, on est très accueillant, mais quand nous, on quitte nos pays, c'est pas le bienvenu. À part si tu es riche ou tu as quelques intérêts pour donner à l'État si tu as une formation magnifique, je ne sais pas, que tu es vraiment un savant, je ne sais pas, qui peuvent t'exploiter. C'est toujours aux côtés de l'exploitation qu'on est le bienvenu. À part ça, si tu galères ou tu as un truc personnel sur lequel tu as quitté ton pays, non, tu n'es pas le bienvenu. Du coup, dans cette période du corona, après mon premier appel, ma première vidéo sur Migrants Libres le 31 mars, j'ai reçu pas mal de messages privés des sans-papiers que je ne connaissais pas du tout, qui militaient jamais, qui jamais étaient sur le terrain et qui commencent à me demander des questions. Et voilà. Et après, ils avaient envie de sortir le 20 avril. Et comme moi, je suis venu sur cette date, il y avait plein de groupes qui parlaient de cette date. Je me suis lancé dans ce feu-là et je dis, écoutez, ça va être peut-être difficile parce qu'on est dans une période où les rassemblements, ils sont interdits. Les flics, ils ne vont pas tolérer un rassemblement et il faut savoir où on veut aller se manifester et comment on va le faire. Avec le temps, je commence à parler avec eux et en même temps, je parle avec des amis qui soutiennent la cause des sans-papiers. On a abouti à une idée qu'on va faire une sortie, on l'a appelée la sortie éclair ou manifestation éclair. Ça veut dire qu'on va sortir juste pour 15 minutes de chez nous avec toutes les formes que l'État il a posées comme sécurité, masque, distance et tout ça. On va respecter tout ça, mais on va le faire maximum 15 minutes et après on va partir chez nous. Même pas une heure, on sort de chez nous et on revient. Même pas une heure. Comme l'État il a dit en fait. On a respecté ça. Et après, on l'a organisé beaucoup de fois sur un groupe sur WhatsApp. On a parlé beaucoup. On a organisé la sortie. J'ai ramené tous mes amis belges qui pouvaient nous mettre la protection. L'action, elle était exclusivement sans papier. Il n'y avait pas d'association derrière nous ou les soutiens normaux ou classiques qui viennent soutenir les sans-papiers. On n'était qu'entre sans-papiers qui sortaient pour faire un premier cri que voilà, on vit dans cette situation du Covid ici, côte à côte avec les citoyens belges et nous, on se considère comme des citoyens, comme j'ai dit dans une vidéo, on est là depuis des années, du coup, moi, je me considère citoyen belge parce que ça fait une dizaine d'années qu'on est sur le territoire. Notre vie a changé. Quand tu vas expulser quelqu'un chez lui, sa vie, elle n'est plus la même en fait. Et voilà, c'est ça, on a fait cette sortie. Après, elle était vraiment médiatisée. Le 20 avril, on a commencé à lancer la campagne de régularisation
des sans-papiers avec juste l'outil de Internet qui est gratuit sur Migrants Libres et avec les amis qui sont sur WhatsApp, ils ont commencé à lancer le message de régularisation partout. Après, ça a été récupéré par d'autres gens. Ils ont commencé à nous parler, nous envoyer des messages pour élargir la campagne. Chose qui est bien d'élargir la campagne et d'avoir la régularisation. Mais je dis sur quelles conditions. Maintenant, ce que je veux que les gens qui soutiennent les sans-papiers et qui sont dans cette lutte, qu'ils soient côte à côte avec nous. Il y a un appel maintenant sur Migrants Libres d'envoyer des vidéos et des photos et de soutenir les sans-papiers comme ça, de cette façon qu'on est maintenant dans le Covid, on ne peut pas sortir, mais ce n'est pas suffisant. Pour moi, il faut interpeller les politiques, il faut interpeller tous les gens qui sont concernés par cette question et dire que c'est quelque chose qui est nécessaire dans cette société. Pour moi, j'ai écouté beaucoup les gens qui veulent changer la société d'après le Covid. Je suis tout à fait d'accord. Il faut que toute la planète change après le Covid. Le monde, il doit changer après le Covid. On ne peut plus laisser dans une société des gens galérer juste à cause d'un papier ou parce qu'il n'a pas une identité ou quoi. Tout le monde a son identité. On doit vivre avec ça. On doit changer le monde. Le monde, maintenant, il n'est plus le même après le Covid. Je crois qu'il faut que les gouvernements européens, s'ils ont la volonté, de régulariser tous les gens sur leur territoire parce qu'on a vécu quelque chose de grave. Et nous aussi, on risque notre vie parce que moi, je pense, si je tombe demain malade et je vais aller à l'hôpital, je ne serai pas accueilli comme un Belge qui va être accueilli à l'hôpital parce que je n'ai pas la carte médicale, je n'ai pas les droits, je n'ai pas plein de choses que je dois avoir comme un citoyen normal. Et je crains que s'il y a un lit de vide, la priorité, ça ne sera pas moi, quoi. Et moi, je considère qu'on est tous des êtres humains, chacun il a son droit de vivre et d'être hospitalisé comme il faut, de travailler comme il veut, de s'installer là où il a envie de s'installer et d'avoir la liberté que nous, à la base, les migrants sans papier, on a quitté notre pays à cette idée de liberté. On a pensé que l'autre côté de la mer, il y a l'Europe, c'est la liberté des droits humains, c'est la liberté de circulation, c'est les pays civilisés, on ne va jamais galérer là-bas. Mais ce qu'on a trouvé ici, on a vécu des choses peut-être pires qu'on voit dans notre pays. Il y a des gens qui ne peuvent plus revenir et ils acceptent beaucoup de choses ici qu'ils n'accepteront pas dans leur pays, mais ils acceptent par plein de raisons. La raison que moi je trouve à mes yeux, c'est déjà l'honneur. Que des gens, ils ont leur fierté et ils ne veulent plus revenir dans leur pays parce qu'il a raté un truc ou parce que ça fait plein d'années qu'il a quitté son pays et il va revenir sans résultat, quoi. Et voilà, moi, je ne sais pas combien j'ai encore de temps. Il reste 1 minute, ok. Ah, c'est fini. Ah, ok, ça va. Bah, je voulais juste dire qu'il faut soutenir ces gens, les sans-papiers, et avoir côte à côte avec eux quand on va sortir. Moi, personnellement, j'ai soutenu toutes les causes, même si ça ne concerne pas l'immigration. J'ai soutenu aussi les gens qui sont dans le secteur de santé. Je dis aux gens, vous pouvez ne pas applaudir à 8 heures parce que pour moi, il fallait les aider quand ils sont sortis dans la rue et on va sortir avec eux quand ils vont sortir après le Covid et les soutenir. Moi, je suis pour ça. Je peux applaudir à 20 heures, mais aussi il faut soutenir les gens quand ils sont dans la rue. C'est ça mon point de vue et convergence de lutte, je suis vraiment là-dessus. J'espère qu'on sera côte à côte sur le terrain pour avoir tous nos droits. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Rabea, pour ton témoignage. Et ce n'est pas évident vu le contexte dans lequel tu parles. Moi, je retiens plusieurs choses. C'est d'abord l'inégalité au niveau de la mobilité, au niveau de l'accès des droits. Ça, c'est clair que les papiers ne peuvent en aucun cas, une situation administrative, déterminer l'accès aux droits d'une personne. Ça, c'est évident et je pense qu'on partage tous ça. Je retiens aussi l'importance de travailler sur l'après-Covid, comme tu dis, mais travailler ensemble, faire vraiment une convergence des luttes par rapport à cette situation inégalitaire dans laquelle on se trouve. Je retiens aussi quand même la difficulté d'avoir de l'impact. Il y a eu de nombreuses campagnes avec différents acteurs et sur le long terme, la durée, ça peut épuiser
Et là, on a l'impression qu'on a un moment où on pourrait peut-être faire enfin avancer ces luttes-là, et on en attend beaucoup. Mais il faudrait vraiment plusieurs réunions pour discuter et voir comment on peut vraiment avoir de l'impact à ce niveau-là, au niveau de nos pays, mais aussi au niveau européen. Et puis, je retiens aussi vraiment l'importance du respect et de l'honneur, de simplement la décence que l'on a envie d'avoir dans son parcours migratoire, et la recherche vraiment de la dignité qu'au fil des jours on perd dans son parcours d'exil. Et ça, la dignité, c'est un bien qui nous appartient tous. So thank you very much for your interesting intervention. Now, to end, I pass the floor to Alexis Andries of Médecins du Monde in Belgium. Since 2016, Alexis worked at Médecins du Monde, first as coordinator of Anvers project, and since 2020, like a director of Belgian operations. Before that, he worked at Pigment Meeting and at Medi-Migrant. Alexis will talk about situation in the center of the homeless and undocumented migrants in Brussels. He talked about the difficulties on the ground with COVID-19 crisis. He will also give us a first update of the results of the screening campaign that started 2 weeks ago in this center. Alexis, you have the floor for 15 minutes. Thank you. Thank you for inviting me. I'm happy to be here. So I will try to be short. First of all, thank you for Gabia for your testimony, and I confirm indeed the fact that undocumented migrants and more generally the most vulnerable people in Belgium, which are obviously homeless people, were not a big priority in the past management of the COVID crisis. We noticed at the very first stage of the crisis, big focus. Well, of course, very important for the hospital facilities and the eventuality to have, like we saw in Italy, people lying on the floor, in hospitals. So all the focus on federal national level went into that direction. We forgot a little bit maybe to look also what was happening in Italy at that time, in homeless shelters on the streets of people, migrants and undocumented migrants and people. Because of the situation, we were in contact with colleagues over there, and the situation was very hard at that level. And well, we did just the same in Belgium. Basically, what happened at the first stage is, of course, Laetitia already mentioned it, a closing of FedAsil, detention centers, people from detention centers putting on the streets, going to Brussels, looking for shelters. We saw the social services closing down, like basic day care facilities for shower, for having food, for reloading, cellular phone, foods were closing down because those facilities were not adapted to the COVID measures. So it was, in 1 week, we noticed a lot of stress on the streets. People could not work anymore. The food distribution were basically closing down because everybody was hamstering. There was no food left to distribute. There was no place left to give the food. It was not available anymore. Markets, markets are basically places where undocumented migrants are going to, collect some food, some leftovers. When all markets close, a big problem of users, drug users. The facilities to get to the stuff was difficult in the lockdown. Substitution therapies were not accessible, so big problems. And the only thing we heard from the field, from the authorities, was the message: everybody has to stay at home. But what about homeless people? What about migrants in squats, stuff like that? We had to invent, with local authorities, with NGOs, with social actors,
in every city, we had to invent, okay, what are we going to do about the fact that this is a lockdown, that everything is closing down, and what about the situation of migrants, of homeless people? So that's a big lesson. We lack the authorities, and I think it's probably almost in every country we lack the reflection about, okay, to develop an action plan for the most vulnerable people. That's something not to forget for coming crisis. So the situation today is that we opened a lot of hotels. So because local authority in Brussels, we started to try to find a shelter, a home for everybody, because everybody has to stay at home. So we need more place. So that started after a few weeks, and now we have a capacity in Brussels, let's say, to provide shelter to the majority of homeless people. It's quite saturated, but well, I think it's about enough to cover the needs. What is not yet covered is all the basic services, like, the food, the shower, stuff like that. It's very precarious. It's very difficult for people to find a way to survive, to find basic services. We noticed with access to healthcare, big delays. People are not going anymore to the doctor because it's a lockdown. The medical centers were closed. People were afraid of going to see the doctor. So basically, we don't see a lot of, very much COVID, like, with the elder, because the migrant population is basically young and strong. So they will survive the crisis. But we are very much concerned about, delay in chronic disease care, stuff like that, which can be, in the coming months, a big problem, which will not be, on national television, because it's not like a big cluster of cases. That's complications. So that's a big issue. Going to the screening campaign that we started with Dr. De Walt in homeless shelter, which just at the very beginning, 2 weeks of screening, and there it's obvious that we screened 6 centers and we found 3 centers without cases, or very few cases. So that's okay. But 3 centers with higher incidence of COVID, between 12 and 31% for the center with the most infection, which is huge. Typical and yes, not very good news about that. It's all asymptomatic patients. So this means that the infection in homeless centers, collective centers, is mainly affecting people who are not developing symptoms of the disease. So if we are not if we don't have the capacity to test along that, we will not be able to manage it, because it's just like that. The 30, the 12, 20 to 20%, 30%, it's very high, and it's a big worry for us, because how are we going to deal with this? That's a big question. It's no answer yet, because all the facilities for night and day shelter that has been provided right now, it's provided for the short term. Before we have an example for the federal financing with the Centre de Trèves. It's still end of this month. We have other facilities, hotels, they will be reopening with the end of the lockdown, and when the hotels will reclaim their facilities, we will have to move out of the hotels. We have facilities from the European Commission, it's still end of July, something like that. So we don't have at this time a plan for the long term of the pandemic. And we know today, of course, that this pandemic the tail of the epidemic will continue.
And we need for the homeless people, for undocumented migrants, we need answers, we need measures, of course, till we have a vaccine. And not only a vaccine, but of course a vaccination campaign covering the entire the population and the most vulnerable population. So that means that we need basically measures till 2021. And today we have, you know, insufficient answers till end of this month, maybe till July. So that's a big issue and recommendation we have. So also with the end of the lockdown, you know, it's also a new example of the authorities not providing a proper approach for our target groups. We have now the test and tracing strategy, which is the following strategy for the deconfinement and the exits. But how are we going to trace with undocumented migrants? How are we going to trace with homeless people? Obviously, it's not possible because you cannot reach them by phone. And for example, if someone of the federal government would try to reach someone tested positive, or the connection of someone tested positive and is undocumented migrants. Hello, I'm a federal agent in charge of tracing. Could you? Well, this is just not possible. So what we are asking is a different strategy for the homeless people. It's of course it's testing and it's tracing, but it's mainly providing qualitative shelters with social distancing, with hygiene, with infection prevention and control, with social services, with food, with substitution therapy, with showers, with everything, till the end of the crisis, till the vaccine is there. Of course, our argument would be that those facilities should be there all the time, but at least in a pandemic, at least in a crisis situation, this should be just like elementary, but it's not. We have to. We still have to lobby to the authorities so that they understand the urge and the importance of such measures. The example of Singapore is appealing because Singapore was like best in class in the first stages of the pandemic because they were, you know, testing and tracing until they found big clusters in, you know, collective dormitories for migrants, and it started again from there. So they could avoid a lockdown at the early stage, and now they are a lockdown because they fail to manage clusters in collective dormitories. So that's the situation we are in now. Let's say if the first figures of these 12, 20, 30% will be confirmed in the next, in its potential. From there, that's the epidemic could restart in. So it's also a 24-hour shelter with every protection measure for those who have no rights in Belgium, because this is not only important for, you know, human rights, for individual health, but also for public health. Very, very important message, and this is something that we need to develop right now, not tomorrow. And the last, of course, is, you know, Médecins du Monde. We are for universal health coverage. Of course, the COVID-19 crisis emphasized the fact that lacking access to healthcare it's like an aberration on terms of public health. We see people are excluded, but you know, the health is like it's one body, and we need to include everybody in our health coverage. The systems we have in Belgium does not work like that. The most absurd example we encountered just a few days ago, it's the federal, with the testing campaign. You know, there is a federal platform, which is very important because, you know, we have to manage it
for everybody on the territory. Well, the access to register the results in that federal platform needs a NIS-BIS number, which is like a national number. So those who have no national number cannot register to this platform. So we had to invent, with the region, another way to test people without those national numbers. So in terms of public health, for us, it's always like appealing to see on the field that such elementary things are not thought about before. So yes, our big recommendation is to include everyone in the national federal action plan, and to have facilities for the homeless, for the undocumented migrant till the end of the pandemic, till the vaccine, and to have universal access to healthcare in Belgium now and after the COVID. Thank you very much. Thank you, Alexis. Thank you very much. Moi, je retiens un peu ce que tu viens de dire. C'est vraiment la conclusion la plus importante, c'est qu'il faut des mesures urgentes, mais surtout un plan d'action vraiment qui donne ses fruits sur le long terme, sur le durable, et pas juste des solutions sur le court terme dans l'urgence, et puis surtout des solutions qui incluent tous les acteurs, tout le monde, et évidemment les premiers concernés, et notamment les personnes migrantes en situation irrégulière. Donc le temps passe, the time is nearly hand. So thank you all of us for your interesting intervention. Before giving the floor to the participants, I would like to give the floor to Véronique Orouba from the MOC, Mouvement Ouvrier Chrétien. Elle est aussi vice-présidente du CIRE. She would like to present the different associative Belgian campaigns for regularization of undocumented people. Véronique, tu as la parole pour 15 minutes, nous t'écoutons. Merci. Un grand merci. Vous m'entendez, oui? Oui, oui. Ok. Un grand merci pour votre invitation. Je trouve que les exposés qui ont été faits concrétisent vraiment le sens du travail qui est mené depuis des années par rapport aux sans-papiers, par rapport aux luttes qui sont encore aujourd'hui essentielles. Dans l'histoire de la Belgique, c'est vrai qu'on a eu plusieurs mouvements de régularisation de sans-papiers. À partir du moment où, en 1974, on a eu les frontières qui ont été fermées, c'est sûr que les personnes qui arrivaient encore sur le territoire, et c'était naturellement en fonction de la loi de 80 qui a été mise en place, c'était surtout des demandeurs d'asile. Et donc, indépendamment des autres portes, on a eu là vraiment une vague de demandeurs d'asile qui voulaient s'installer sur le territoire. Là, on voit quand même que ça a toujours, je vais dire, un rapport avec les autorités et la politique, les ministres et le gouvernement même. Là, déjà, on disait, oui, mais les demandeurs d'asile, il y en a trop, ce sont déjà des gens qui abusent des procédures. Donc, il y avait déjà, dans les années 80, déjà cette idée, parce qu'ils étaient débordés, parce que les instances d'asile ne pouvaient plus traiter les dossiers, il y avait déjà cette notion d'abus. Alors, on a quand même là vu des premiers mouvements qui se sont créés avec les sans-papiers, avec les organisations, pour dire ce n'est plus possible. Il y a des gens qui n'ont plus accès aux demandes d'asile. Il y a des gens qui se retrouvent déjà dans des situations qui sont des situations d'invisibilité. Et à cette époque-là, je dois dire qu'on ne parlait pas vraiment encore de sans-papiers. Hein. Et donc, on a commencé avec les sans-papiers qui avaient une peur réelle de sortir pour leur donner une identité. Et d'ailleurs, l'image symbolique qui me restera toujours en tête, c'est le port du masque. Vous voyez le masque blanc, qui était le symbole de la première apparition publique des sans-papiers. Et donc ça, il faut se rappeler que ce contexte-là était très difficile et que tous
le mouvement qui était créé avec les sans-papiers était là pour dire sortez, montrez que vous existez, pour qu'on puisse ensemble obtenir une situation légale en Belgique. Donc le combat a été assez dur. Vous vous rappelez, il y a eu des occupations dans les églises. Il était très, je veux dire, collectif ce combat parce que voilà, on était aussi bien avec les syndicats qu'avec les organisations qui étaient des organisations de terrain, qu'avec aussi des comités de citoyens. Et donc, on est arrivé quand même à obtenir une première régularisation parce qu'on était aussi dans un contexte avec la mort de Samir Adamou. Vous vous rappelez tous, je ne vais pas revenir là-dessus, où là, ça a été quand même le déclenchement de la politique de l'horreur qui se passait en Belgique. Et donc, c'est vrai que ce combat nous a permis à obtenir des critères. Mais les critères, on les a fait avec l'UDEP. Hein. D'ailleurs, on a appelé ça la loi UDEP, avec les sans-papiers, avec les organisations syndicales, avec les organisations de migrants et avec tout l'associatif de droits de l'homme. Et on était, je dois vous dire, au moins une centaine d'organisations avec les sans-papiers pour pouvoir nous-mêmes construire les critères. Et ces critères, on les a construits et le politique s'en est servi pour pouvoir mettre une réelle politique de régularisation sur base de critères clairs avec une commission permanente. Le souci, c'est qu'on a perdu sur le fait que nous, on voulait déjà à l'époque que ce soit structurel, mais c'est resté une one-shot et donc on est reparti dans une situation politique très controversée, avec des choses qui ont évolué et notamment des difficultés par rapport au fait de remettre cette question qui était devenue une question sociale. Ce n'était plus une question individuelle, c'était vraiment une question sociale, une question de société avec des choix stratégiques à faire par rapport à une politique migratoire. Les gouvernements successifs ont montré que malheureusement, il était toujours compliqué parce qu'on a eu des gouvernements qui ont commencé à utiliser les migrants comme étant les boucs émissaires à tout ce qui se passait dans les situations de politique intérieure à la Belgique. Et aussi au fait qu'en Europe, il y avait tellement d'autres pays qui arrivaient et qu'on a commencé à avoir aussi des détachements de travailleurs. On a commencé à avoir une politique d'ouverture, mais qui était une politique qui était coordonnée par les États européens et on ne tenait plus en considération le fait qu'il y avait toujours des personnes qui travaillaient dans la clandestinité et des femmes, et de nombreuses femmes, dans tout ce qui est domesticité interne, et des jeunes et des hommes qui se retrouvaient dans les chantiers et qui se retrouvent toujours dans les chantiers. Donc l'État utilise un système avec les patrons de productivité de travail en noir pour réaliser des chantiers. Vous avez vu les combats par rapport à la STIB. Donc, on a carrément des travailleurs sans papier qui ont travaillé pour réaliser les travaux de la STIB. Tout ça, je vais dire, avec des photos, inauguration avec les sans-papiers et les politiques. Tout ça dans la vue de toutes les personnes aujourd'hui. Donc, le combat avec notamment la coordination des sans-papiers en 2014 a repris vigueur. Et toutes les actions qui ont été menées, toutes les manifestations qui ont été menées ont été faites toujours avec leurs paroles, avec leur vécu, avec, je veux dire, leurs revendications, parce que les collectifs sont partout. Il y en a à Liège, il y en a à Charleroi, il y en a dans le Hainaut, à Mons, il y en a vraiment quelques-uns aussi en Flandre. Il y a des collectifs qui sont depuis des années en lutte. Alors, pourquoi est-ce qu'on n'arrive pas? Pourquoi est-ce qu'on n'y arrive pas? Parce qu'on a des gouvernements qui ont des politiques fermées et qu'on voit que aujourd'hui, un sans-papier, c'est égal à un profiteur, qu'un migrant, c'est égal aussi à un profiteur, et que donc, on préfère laisser tous ces gens dans les mains des patrons pour qu'ils soient exploités parce que ça rapporte à l'économie. Cette économie, elle profite de cela. Et donc, c'est sûr que c'est moins cher d'engager un sans-papier qui travaille dans des conditions d'exploitation
incroyable que d'engager un ouvrier belge. Et donc, on est en train aussi de légitimer la concurrence entre les travailleurs. Tout le système est déréglé. Donc aujourd'hui, c'est sûr que la situation du Covid-19, nous, sincèrement, on pensait qu'il allait y avoir la moindre humanité par rapport aux politiques qui sont aujourd'hui en train de former un gouvernement en affaires d'extrême urgence, ne puisse prendre en considération 150 000 ou plus personnes qui sont sur un territoire, qui sont dans des situations précaires, qui n'ont pas la possibilité de se soigner. Mais ça, c'est vraiment inacceptable. Et donc, le combat est toujours légitime, le combat a repris vigueur et je suis contente quand je vois qu'aujourd'hui de nouvelles manifestations apparaissent sur Internet avec ce qui vient d'être lancé par notre ami Rabia. C'est intéressant et tout ça s'accroche à des luttes qui sont là depuis des années. Mais donc, qu'est-ce qui se passe? C'est que le gouvernement a eu l'habitude aussi que l'associatif vienne à beaucoup de revendications et au fait qu'il s'occupe des gens, notamment avec les migrants du parc Maximilien, etc., depuis 2015. Qu'est-ce que l'État fait? Rien. Il préfère, en région bruxelloise, subventionner, donner de l'argent à des coordinations pour accueillir les migrants, plutôt que l'État gère même le problème. Donc, ce n'est pas acceptable. Et aujourd'hui, de fait, on est dans des situations où on dit il y a les bons migrants et les mauvais qui sont les sans-papiers. Mais nous, on n'a jamais pu rentrer dans cette problématique-là parce que les sans-papiers d'il y a 10 ans, d'il y a 20 ans qui sont toujours sur le territoire n'ont toujours aucune régularisation. Les migrants qui sont ici depuis 2015 et qui ne veulent plus et qui ne peuvent pas aller en Angleterre de toute façon, n'ont aucune possibilité de régularisation. Alors, qu'est-ce qu'il faut? On est dans une situation sanitaire qui va durer encore des mois. On est dans une situation où des gens sont en train de mourir dans des conditions incroyables et les politiques disent « Oh ben oui, il y a Médecins du Monde, ils s'en occupent, c'est très bien. On va aussi peut-être avec d'autres leur donner quelques subventions pour qu'ils aient des masques et du gel. » Et quoi? Et c'est ça. Et après le corona, ces gens, qu'est-ce qu'ils vont faire? Ils vont de nouveau expulser et on va dire « Oh ben oui, ben la Belgique a bien fait, on leur a donné des masques et du gel à un moment donné. » Non, aujourd'hui, on doit avoir un statut et la loi le permet. On a l'article 9 bis qui permet à toutes les personnes qui sont sur le territoire de demander, sur base de circonstances exceptionnelles, et il n'y en a pas plus que le coronavirus, d'être régularisées. Mais profitons pour une fois que la Belgique respecte la loi. Il y a une loi et donc il faut obliger, il faut que les partis le fassent. Et s'ils ne le font pas, mais on va tout à fait dans un sens vraiment de donner un mauvais signe aux gens en leur disant que même un gouvernement en affaires courantes n'est même pas capable de respecter les lois. Mais qu'est-ce que c'est? Ce n'est pas possible, ce n'est pas correct. Donc on doit absolument aujourd'hui pouvoir donner une solution, que ces gens puissent être traités comme tout le monde avec des solutions dignes et qu'ils puissent être soignés, qu'ils puissent avoir un statut légal et qu'ils puissent, à partir des critères de régularisation, dans une phase qui sera dans 3 mois, dans 6 mois, mais qu'on ait une loi, qu'on ait une commission de régularisation et ça permettra enfin d'avoir une politique migratoire. Ça permettra enfin de pouvoir aussi résoudre toutes les voies d'accès légal qui devraient être là au niveau européen. Que la Belgique montre l'exemple. Les autres pays le font actuellement, mais pas de façon durable sans doute, mais nous, on doit le faire de façon structurelle. Et si on ne le fait pas, on va nous dire « Ah mais oui, mais c'est de la faute du Vlaamse Belang, c'est de la faute de la NVA. » Mais non, ce sera peut-être de la faute d'un peuple, d'un gouvernement, toujours de diviser au nord, au sud. Non, on a une Belgique qui a toujours été mise en œuvre pour le droit de l'accueil, même si on est dans des conditions difficiles. Aujourd'hui, on est face à un coronavirus
qui est une pandémie mondiale, on ne sait plus retourner, il n'y a plus d'avions, les gens ne savent plus demander quoi que ce soit par rapport à d'autres protections. Les gens sont ici, mais trouvons une solution et soyons unis, forts du côté néerlandophone comme du côté francophone, avec les sans-papiers, avec toutes les personnes ici qui peuvent prouver qu'elles sont depuis 5 ans sur notre territoire, qu'elles ont des attaches durables, qu'il y a des familles, des enfants, des femmes seules, des femmes qui sont exploitées, des femmes qui sont abandonnées. Non, on doit trouver une solution humaine. Alors, moi, je vous dis à vous, on est tous ici, je crois, dans déjà le milieu, on ne va pas se leurrer, on doit trouver les solutions et l'opportunité est aujourd'hui. Pourquoi? Parce qu'après, on n'aura pas encore de gouvernement et qu'après, si on en a un, ce sera encore avec des politiques qui seront des politiques contre les migrants, contre les sans-papiers, contre les étrangers. Alors, arrêtons de chipoter avec ça. On a une opportunité, saisissons-la et régularisons toutes les personnes qui sont aujourd'hui sur le territoire sur base des critères et avec une commission permanente et ça réglera des situations pour l'avenir et pour en tout cas pouvoir apporter des solutions aux travailleurs sans papier qui luttent et qui se font exploiter et des travailleuses qui sont dans des conditions inacceptables de vie et qui n'auront rien par après et dans quelques mois que de revivre une clandestinité horrible et des souffrances que personne ne peut savoir, sauf eux qui témoignent tous les jours par leur engagement dans les syndicats, par leur engagement dans les coordinations de sans-papiers partout en Belgique. Merci Véronique. Je suis désolée d'avoir fait des signes pour te couper la parole, mais c'est pour laisser le temps à tout le monde de s'exprimer. Voilà, ton message, il est clair, c'est vraiment l'unicité, en tout cas la complémentarité dans nos luttes, qu'on ne se tire pas dessus en interne, mais vraiment qu'on se mette ensemble dans tout secteur et dans tout régime linguistique ensemble pour faire avancer. Et je dirais même ça aussi au niveau européen, voire international. Je pense que c'est important. Maintenant, I think it's time to ask questions to our speakers. We have only 15 minutes left. Flor, I think it's up to you now. Can you summarize the questions and to whom they are addressed? Okay, thank you, Cecile. And for my part also, thank you to all the panelists for your very, very interesting insights in what we're discussing today. And we had a very lively exchange in our chat box. Some of these were more like testimonies and not really questions to the panelists. But I was asked by Ilse Derleun, who is a professor at the University of Ghent, working for SESMIR project, to briefly present their research, the research on COVID-19 and migration that has a specific focus on undocumented migrants. And I think this might be interesting for some of the organizations that are with us today. So Ilse, if you are still with us, you can briefly present this report, please. Yes, thank you, Flor, for the invitation and giving me the opportunity to shortly present the study. We have initiated the study. It's called Apart Together. I will then also post the website in the chat. We have initiated the study to, in fact, document the impact of COVID-19 and the related measures on the psychosocial well-being of different groups of migrants and refugees, including unaccompanied minors, undocumented migrants, people who are still in asylum procedures, people who are still in transit. So the different groups, to look at what is the particular impact of the COVID-19 pandemic and the related measures. What is the psychological impact? What is the social impact? How do people deal also with those different measures? To what extent is it impacting their lives? So to what extent have they still access to housing, education, social services, a lawyer, and so on? And how do they try to deal with it? So what is helping them in their lives? The ultimate aim is to formulate recommendations, especially for policymakers, also for practitioners,
in order to better help those particular groups, we have started the survey initially in Belgium, but now we are a consortium of 13 European and US universities. So the study is running all over Europe, is also starting up in US. And we also received the support from WHO to support and disseminate the survey, and from UNHCR. So the idea is now, with the support of WHO and UNHCR, to also go globally. So to not only limit it to Europe and US, but also go globally and document the impact of COVID-19 and the related measures. It's an online survey, and we have translated in more than 30 languages, and other languages are still coming. So as far as possible, people can complete the short survey in their own language. The information is, of course, collected in an anonymous way. There's a full ethical approval also. We got the ethical approval of our ethics committee. So it would be really helpful for us if you could disseminate the survey into your networks of all different groups of people with a migration background. So please disseminate it widely. We have on the website also some information sheets for organizations, and also posters where people are invited to participate in different languages that you could hang out in different places. So it would be really helpful if you could disseminate and spread the word. So thank you for having this small announcement, Fleur. Okay, thank you, Ilse. So I see that now the website, the link is now in the chat box, so the Apart Together study. So an appeal to share this in your networks widely. And then for the questions, I have to say that there were no specific questions asked to specific panelists. However, there was one question or more of a testimony from a migrant from Guinea, who is in a detention center in Belgium, in the Merkplas center, where apparently no measures are taken for the spread of the COVID among the people detained. So maybe Laetitia, I don't know if you at PICUM EU level, you have more information on what's happening at detention centers now, the latest information in the centers in Belgium, maybe through your members in Belgium, that you have more information on this? If I'm not mistaken, I think, specifically Belgium, I can't give on the hour information. But what we're seeing, and I think Belgium is one of those countries, is that there's a severe lack of monitoring of detention centers. So that is one aspect. So where normally in Belgium and in other countries, organizations go into detention centers to check how things are going and to speak with detainees. That is no longer the case. Situation that and because that is no longer the case, it's very difficult to have a good overview of the situation in centers. That being said, the anecdotal information that we do hear is very worrying. So yeah, I know it's not a comprehensive response, unfortunately. Yeah, it's one of the reasons why we also, of course, advocate that people should be released from detention. It's because it's very clear that in a detention setting, one, if there is no return, of course, a person should not be detained because it's illegal. But also, if you cannot maintain the necessary measures, people should also, of course, be let out of that situation and into a situation where they can make sure that they stay healthy and safe. And detention centers, clearly in this case, it's not a setting where that can happen. Okay, thank you for that information, Laetitia. Then there was one question that doesn't go out to one of the specific panelists, but it's a question from Ligue des Familles that is collecting testimonies from families of undocumented migrants in Belgium. And so the mail address is in the chat box. So they say that they ask organizations or people that have collect testimonies to get in contact with them on that.
And so I think that is it for questions from the chat box, if I'm not mistaken. So I will just pass the floor to Cecile now to close the webinar. And so I would like to thank again all from my part for Elvalvalve, to thank all the panelists, but also everyone who participated in this webinar. Cecile, your microphone is not working. Ah, vous m'entendez? Yes. Okay. Bah oui, thank you all for being here. I just want to add the recording and video link of this webinar we will send to you by email. So don't hesitate to register for our future webinars. But we hope this initiative will advance the struggle for the right of migrant people. I hope we are together, and I think it's important to be together to advance. I just say bye-bye, hey everyone, and I hope we will see you soon. Thank you and goodbye. Have a nice afternoon, everyone. Thank you.